Jadi, lagi di CPI, Kota Makassar. Lagi jalan-jalan pada sore hari ini di Kota Makassar. Ya.